bra lingeléir a bheith tuairteach sa seomar ranga méallar bhéarla sa Chlós uaireanta ach óam go chéile bíonn cúis go bhfuil béarla arsúil sa Chlós. Sean sanna bha go bhfuil idir hanga i gceist, go bhfuil na leanaí go bhfuil an teanga amón forbrethe agus nach bhfuil folklór atá riachtanach don Chlós nó eisimléirí teanga atá riachtanach do gníomhachtaí an Chlós. Eolalas na sealbhathe na fálamthe ag na leanaí sin. Agus bíon béarla in úsáid freisin nuair nach mín fánn cinnte ar na leanaí an teanga a úsáid. Ach ní mór a bheith cinnte go bhfuil an réim teanga sin a có, agus is féidirling an sin féchant ar na cúiseanna nach bhfuil an teanga in úsáid. Is so seomaranga na taobh mud an seomaranga. So is ook mar bhúntóirí ní mór doin pleanáil a chuirteach an seo agus a bheith ré gníomhach agus na héalamh teanga an sin a círe. So má bhíon cléithí nó gnásan na ranga nó gnáibh ranga arsúil sa seomaranga. Cén teanga a bheith pastáil ó na leanaí chun na gnáibh ranga seo nó na cleachtais ranga nó na gníomhachtaí fálama nó na cléithí clós seo a chur chun cín. Agus an teanga sin a chlárú agus a bhuaine go fuir a múl. Agus ha míad a caint méallar teanga an cléthe a cha míad a caint comá méallar hanga ho síalta. A bheith an úsáideá go leanúnach ó cléthe go cléthe ó rang go rang ó gníomhíocht go gníomhíocht, beidh siad a gcónaí ag trídlan i chéile, beidh siad a gcónaí ag ceistú i chéile, beidh siad a gcónaí ag maga faoin na chéile beidir. So nar ceart de sna leanaí an teanga sin a bheith ar a chá agus iad ag bog ar raig. Ach ag dul an neachreacht gan áras ó rang go rang. So is ook féchant agus ag smuoinehar na hispéire seo go léir ar dúis agus an chlár teanga a bhaineann leis na cléithí seo a aithint agus a chlárú agus an sin tá ábhar an sonagad chun an teanga sin a bhuana dóibh le spruc go strátéiseach. So ceist a cairín lumsa an tamar fad ná, nuair bhíonn tú ag féchant ar ábhar nó gníomhíocht nó cléithe clós fiú, cén tólas a heastaí nó fáistí, ná cén tólas a heastaí nó fáistí nó cad is gá a bheith ar gumasacha ó thaobh na teanga de chun go naróidló sa gníomhíocht seo. So cosú le cléithe ar bé is ócha nó rangar bé, nó ceachtar bé, nó gníomhíochtar bé, bíonn tora fáilme, cad a bheith uait ag a deire. So maidir leis na cléithí seo nó na gníomhíochtaí seo, cad atá ag cén teanga atá tastáil ónas go méid na leanaí ranfáirteach go thomláin sa gníomhíocht seo nó sa cléithe seo. Agus cabhróigeann céis sin an teanga sin a aithint, folklór, eisimléirí teanga, gramadach atá riachtanach chun cumarsáidí anamh a aithint freisin, agus cumáile sin ní féidir dearúd éanamh ar hebhras na Ghaeilge a tharraingte seach cumá. So beidh do réir na pandémia inis, beidh géargá le súlachahabh siar agus áchúrsálaí anamh ar hanga atá rólas aá hena féin, agus an sin tógáil sin. So chun dul siar ar na heisimléirí, stór focail, fuirmeacha, ríthachtacha leis na páistí, atá go thomláin riachtanach agus ag tastáil chun cumarsáid éifeachta dhéanamh istíigh sa rang agus taobh mud an rang gan áras. Agus is ook bíon ceist an crinneis i gcónaí le círe agus le pléis a seomar fórna. So córas na mríthre bíon anna aib agus bíon se sin dúchlánach go leanúnach ag leanaí. Na foránam nach a réomhachalacha bíon siad sin dúchlánach a gcónaí de gachrang. Agus is socha bíon ag bra ar frófíl na leanaí bíon deise agat réimsí eile a aithint freisin ag bra ar na daoine agus na leanaí agus na déagóirí a bhíon os de chóir. Ach tas níl ar fad sa seomaranga, ní mór an teanga a bhuaine go strátéiseach, nuair atá an teanga aitheanta agat mar bhúntóir, agus in sin féchan chuige go bhfuil scafal curtha ar fáil sa seomaranga. Ham se kaint méallar fronta sa timplacht gan áras le teanga an Chlós. Nuair atá na leanaí seasta sa lína fiú ag dul amachcadí an Chlós, an féidir cartún a bheith ar an mala ag léirú na teanga sin a bheith riachtanach an Chlós. Cad méallar mantra nó ran nó áráin a cuma le teanga riachtanach an Chlós, nó teanga tá tastáil chun le bheith páirteach an ócháid ar le, agus iad sin a bhuaine ónas go bhfuil an teanga sin sealbhathe ag na leanaí.
agus an sin gan áras na scaffail sin cosú le smuoinnig bertainna córáin tá idirghníomhaíocht anhatach cléithí cosú le aimsig na difriochtaí chuirsís achtra a hála sa Chlós agus chuirsís agus taringt bhfuil is go obair bherta na cléithí sin ar fad nó na gníomhaíochtaí sin ar fad. Ról ghlacha sa scéalaíocht, bhfuil is go scéala cuma míall ar achtraí an Chlós agus ról ghlacha, so tá féidireachtaí an sin gur féidir a hapú is stig sa seomra ranga chun na leanaí a réitú agus chun anascoil an teanga chuí ag na leanaí taobh mud an seomra ranga freisin. So réamh flanáil de éilimh na teanga fíor háchtach chun an teanga ahent, chun an teanga bhuaine agus chun an teanga a cleachta leis na leanaí nó na dégóirí anascoil siad réig chun an teanga sin a úsáid taobh mud an Chlós.